Dak Nijang Karbi Anglong Phelangpi, dak Chariali mate Krongphli atovar along labangso akachesong ko-an ajak keding aphansi labangso kachesong padoponji ma labangke non amat pupon thekthedetlo athema dak aning kipung arat atum amendment kopi apot hotong soluk sodak atum nangkejapji lone, kopi koson pen lone ladak non amat pu thekthe pin asonsi do athema non ladak rat atum akachesong abang aning kipung thurpak asonsi kethekponlong dolo, lasi labangso kapangsamji aphan mate labangso akachesong abang ko-an angdeng ansi leji ma lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso aputhak kopi angdeng ansi labangso akachesong aputhak sai dengji ma labangke ilitum aphan apotsi thanpo. Tebonsetame dak alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli dak vang pen labangso aputhak kachingki kachethan padoponpe tik lapen election setik ke labangso kachesong ingtonte pusi dak aning kipung arat atum chepaklangponlo lapen jasemet abang labangso nanglitum theklonglo Kopili aro along labangso adolong mate Kheroni a-bridge, labangso a-bridge along abangke rat aphan pacheleng longledet asonsi kethekponlong dolo lapen dak armu dopik puthot nanglitum aphan halapu anatthu koson dak a-situation ma mate ladak kosonsonsi kachesong ponji ma, kopi kachesongji ma, kemang kopi ma, komantusi labangso kachesong kangtonji ma labangke non amat ajat ta pu thekthe pin asonsi dolang athema ladak Assam Police atum sitame mate raikom asaikhi atum sitame ladak situation peacefully mate monsam kapadoji aphan kabor-i dolo. Tebonsetame malomso apor pen pulotangte labangso situation abang prekdak titi asonsi kethekponlong dolo, lasi nanglitum aphan dak inut banghini leaders atum ta do, lasi alanglitum pen sitame neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Dak nanglitum theklonglo ladak kejapon mate leaders atum sitame kachesong arat aphan jasemet abangke ladak monsam kebi ponji aphan kesung alongsi, ang-ang alongsi do pu pu nangkok. Alanglitum sitame cheturok asonsi dolo. Parliament. Ghonta ko-an apharman kachesong-iklo lake? Lake pudakji. Nelitum majok ra pudakji, ko-an apharman kachesong. Nanglitum ademand ke? Ademand ke lalo kedamtang PGR VGR along kachesong. Haladak ketoktang dolo 1951 pen aphi kevang atum aphan ke longle patta ingthan-et nangji lata esomlo. Lapen ke PGR VGR along tame sub judice dokok pusitame ladak don suri ko-an adon lo. Haladak court along case sulibom atum ke dak ke don throksikep don throknerkep si do. Te lapen abis akaprek atum aphan ano abang ke non amatsi eviction kuri nangpo labang ke. Hala case dokok atum abang ke padonang. Sitame case kave atum ta dopik lang apotsi eviction abang ke non amatsi eviction kuri nangpo. Ladak review committee ta ho, ladak high power committee ta ho, lahai committee ke puna ta abang ke atum sa ke lo. Public property, halangno, Bob Daji lasi latum ta kopisi puji. Lasi ladak abang ke non rat la property, private property kapai no to, jat to ladak abang ke public si kachesong apotsi labang ke nelitum ke responsible anone, lake mo adai to kachenai, lake Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lo lapen CEM, Doctor Tuliram Ronghang si lake adai to chenai. Badu political party aphan ta jongponpe pusi pulo sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan murdabad pulok pensi kachesong lasi kopi apotlo. Athema, CEM ke BJP a-CEM kali. CEM ke BJP a-CEM kali. APHLC a-CEM kali. Lapen ke Congress a-CEM kali. CEM lake Karbi Anglong arat atum a-CEM. Lake Karbi Anglong kopine alam dokok, longri cheraikom thekthe, longle cheraikom thekthe. Kengsang aso don plung thekthe pulo tangte alangliphan le jongje pute itum jong athai. Hadak dobom na, hadak hunger strike dobomlo, lapen ke alanglitum patomi ajulo, bang throksi atum aphan nang ke Guwahati pondet pulo. Guwahati Medical College ke pon nangji thakthak pulo tangte Diphu dak Medical College kopi aphan di. Lahai akis pulo tangte Diphu Medical College. Laso alam abang ke non abang ke itum klardak birta longlelang. Nangkelo ke thekpon longlelang. Thekpon longlelang, laso alam abang ke itum birta longlelang. Lasi nelitum abang ke, non abang ke, ladak Medical College, Diphu Medical College alongsi kese, keso kelang aphan ta la-an avarsai kave pulote, Diphu Medical College kedo ta nelitum aphan ali ave. Nelitum kepu nangjipo, kepu ta non prapjin nangpo, ladak Team Karbi Anglong, CEM atum ladak nangnon, athema laso situation ke, lake, nelitum ta, lake, khang le, lasi mo laso situation jongsi prekdak pulo tangte, lake nelitum aphan adai to nangpiri. Adai to kache nangji lake Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lo lapen CEM si lake, itu adai to chen vek nangji. Object kachesong kopilo nanglitum ladak an bang ko? Nelitum kachesong abang lalo la PGR, VGR abang ke full vek nangpo, ako eviction vek nangpo. Nelitum akemang non amat ke lalo. Nelitum akemang abang ke. Lapen non alang pulo baji phli, nelitum baji phli an dak nangpo. Jongsi CEM ke dak baji phli nangve pulote lake, nelitum laso kachesong abang prek jagi. Kali lasi non nelitum dak baji phli alang vangji pulo lasi nelitum dak baji phli an nangji. Jongsi alang baji phli nangve pulote ladak nelitum mo pen neli nangthalo, laso kachesong abang prek jagi. Law and order follow. Road block ine kopilo nelitum jata chingilo. Kithi kere nelitum ke. Nelitum ke mo ani si thiragi lasi. Mon ke jida ke chilo, mo ke jida ke chilo. Tovar, tovar, da. Da, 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 tovar. Da, gole. Itum chesong pame nang chesong thekne. Itum chesong. Itum chesong, itum tanang ne. Itum chesong thekne. যিকোনো সময়তে হ'ব পাৰে পৰিস্থিতি বেয়া। কাৰণ Lapen number one, bang adukan, bang adukan, thengri. Adukan pai lo nang ne. Itum labang ke, itum jongjong kachesong, itum PGR, VGR, lapen longle patta ingthan nangji, lapen itum trade license ingthan nangji, lapen itum la voter list ingthan nangji, lahai si itum kachesong apotsi, halaso kachesong ma itum dothip nang, chesong vet nang. Dei, madu da CEM sir, 4 baji vangji pulo, 4 baji aning longpo. Lang pala dei, Anton di tela pala dei. Lagi, lagi, lagi. Public property ni kasi product na. হয়, ইতিমধ্যে আমি আপোনালোকক দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰি আছো পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যি খেৰণিত আচলতে উত্তেজিত ৰাইজে যি ওলাই আহি ইয়াত প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছে। ইয়াত যিকোনো সময়তে হ'ব পাৰে পৰিস্থিতি, অনিয়ন্ত্ৰণত পৰিস্থিতি হ'ব পাৰে, কাৰণ উত্তেজিত ৰাইজে আচলতে তেওঁলোকৰ যি প্ৰতিবাদকাৰীৰ দাবী, আচলতে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যকৰী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, এখেতে ইয়াত আহি PGR, VGR ইভিকশ্যনৰ সম্পৰ্কে আলোচনা নকৰাৰলৈকে আচলতে তেওঁলোকে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী অব্যাহত ৰখা হ'ব বুলি আচলতে তেওঁলোকে মত প্ৰকাশ কৰিছে। আৰু আমি পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰেৰে আপোনালোকক আমি দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰিম যে আচলতে ইয়াত প্ৰতিবাদী স্থলীত কি হৈ আছে, আপোনালোকক এইখিনি আমি দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰিম। আৰু Bang pina chengprang pina ison.